Heavenly Father, Lord, as we open up in service, as we open up our hearts and our minds to the words, help us receive, Holy Spirit, help us receive the words as you would want us to receive it. Thank you for allowing us to be here together, worship you. Father, we pray all this in Jesus' name. Amen. Can't hear. Wuov se mbuo oix ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei Dorn hnamv haic, hnamv yiem baamh gen daic mingh nqa'haav faaux tin-dorngh nor. Yietc zungv caux jienv baaux, jiex mienh nor caux jienv baaux oc. Mbuo oix ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei Dorn hnamv yiem baamh gen daic mingh nqa'haav faaux tin-dorngh yiem. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc, tengx mbuo fingx jiex daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei Singx Lingh tengx mbuo sienx Yesu yaac tengx mbuo buangh ndutv zuiz. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc, tengx mbuo fingx jiex daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh maaih njang-laangc nyei yungz dorngx. Ninh dingc mbuo zuqc daic yaac buangh mbuo nyei zuiz zaeqv. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc, tengx mbuo fingx jiex daaih. Tengx mbuo fingx jiex daaih, bun mbuo gengh hnamv haic Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Ndoh tengx hnyouv hnamv nyei jorm daaih. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc, tengx mbuo fingx jiex daaih. Jiex mingh diuh aac gorngv, Zaangc Diex aac, ih zanc yie nzuonx lorz meih, yie hiuv duqv yie ganh gengh leih Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv dingx laaih wuov dauh dorn-faix nor, Ziouv ninh yaac mv guangc mbuo ninh, mbuo aengx nzuonx daaih lorz ninh, ninh daaih caux aengx zipv mbuo nyei oc. Wuov Ding Sorng 2022, 23 diuh nzung, wuov diuh hnyangx nyei nzung. tov Tin-Hungh nduov ziqc goux jienv mbuo yietc zungv benx maa nyei mienh maaih ga'naaiv henv jienv mingh, wangc siangx, maaih zinh nyaanh, maaih zinh zoih oc. Maa nyei hnamv, maa za'gengh zoux nyungc-nyungc bun mbuo oc. Mv baac maa nyei hnamv za'gengh jaaix oc. Maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnamv mbuo nyei maa oc. Maa nyei hnamv gengh maiv maaih gorngv yienc. solid, gracious God, provider. You have given us a lot. You have blessed us with a lot. What we give back to you is a little bit of what we have. Father, bless that little. Make it as you had on the Sermon on the Hill, where you blessed the two fish into feed thousands. Lord, bless the little that we give back to the church into what you want us and how you want us to spend it for your mission. Father, we pray all this in Jesus' name. Amen. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu se zoux mbuo nyei torngv-baaih. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei dongh qaqv, dongh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei zinh zoih nyungc-nyungc, mbuo maaih nyei Ziouv Yesu bun mbuo daaih liuz, mv gunv mbuo maaih camv maaih zoqc, mbuo fungx nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. nyei fai? Hnamv nyei zuangx muoz-doic. Baengh orn, baengh orn, njiec yaac baengh orn taux maa nyei hnoi. Yiem naaiv nyei mienh, haaix dauh nyei maa caux meih mbuo yiem nyei, sung buonc mangc gaax. Nyungc maa yaac dongh meih, gux yaac dongh meih aqv, maaih ziex dauh sung buonc gaax. Maaih dauh leih hiuv gouv mbuox nyei naaic. Daaih mbuo ganh maa ganh baaux nzung bun maa. Oix zuqc mbuo nyei fu'jueiv daaih baaux nzung bun mbuo, mv baac mbuo yaac mv duqv baaux, mbuo ganh baaux bun mbuo ganh aqv. Yietc dauh wuov norm, yietc dauh wuov deix hnyangx mbuo nzengc taux maa hnoi mbuo m'jangc dorn dorh, mv baac mv nzunc naaic aqv, mbuo ganh maa baaux nzung bun maa hnangv nor zoux. Yie mbuo m'jangc dorn deix mv dauh nzung maiv la'kuqv mi'aqv. La'kuqv mi'aqv. Yie mbuo la'kuqv yaac mv baac mbuo zuqc mbuo aengx maaih wuov mbuo nyei m'jangc dorn wuic mingh aqv. Wuov kungx-baeng deix mingh mv nzunc aqv. Mbuo mv haih zoux mv hingh. Mbuo hnamv taux naaiv nyei hnamv fai mv gorngv maa fai die, mbuo gox jienv mingh naaic, mbuo gauh wuov, haaix zanc gauh longx deix nor, ninh ganh haaix zanc nor. Mbuo mienh gorngv, mienh gox yangh ngorc, duqv gox ndaauv nzormc naaic. Hnangv nor fai? Liuz gox daaih naaic haaix zanc gauh longx deix nor, ih zanc nyei auv naaic, haaix zanc mv nangc da'goih. Liuz ninh yaac benx gux daaih, yie yaac benx ong daaih, zoux naaiv yie mbuo nzaeng, ninh gorngv, maiv taux gaeqv nor, maiv taux gaeqv nor. Liuz ninh gorngv nyei, meih naaic ong gox korngc yaangh. Gox daaih maaih gox nyei nzaeng nyei, maaih ziangh hoc. Mv baac norm dorngx naaic ganh hnamv deix nor nor. Mv baac hnangv hnamv weic zuqc mbuo gox daaih naaic, yie maiv dauh doic naaic ga'naaiv, 30 nyei naaic ga'naaiv, mv zoux zoux nyungc gong, zoux zoux jienv gong fai ninh gorngv, yie mbuo mv zoux gong aqv, daaih yiem biauv nzaeng jaax hnangv. Weic zuqc zoux jienv gong nor, auv yaac maaih auv nyei gong zoux, nqox maaih nqox nyei gong zoux nor, mv nangc buangh doic. Yie buangh doic nor haiz hnamv doic nyei, haiz jiu tong liuz, mv maaih gong daaih liuz nor, mv maaih nyungc zoux aqv. Lorz duqv buatc waac daaih gorngv nzaeng jaax yiem biauv. Za'gengh hnangv nor fai hnangv fai mbuo hnamv mangc gaax naaiv. Liuz naaiv mbuo gox daaih naaiv mbuo yaac maaih dorngx maaih lamh mun, maaih kamv nyungc, zoux bun mbuo mv duqv yiem nor, maaih ziangh hoc gengh, maaih ziangh hoc ngopv deix nyei nor, mv baac wuov Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, Matv^taai Sou 22 faah 17 ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv meih Tin-Hungh. Naaic se bun taux mbuo laanh laanh mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc nyei, yietc kang weic bun taux wuov fu'jueiv mangc taux mbuo domh mienh nyei mienh, dongh mv kang naaiv jangx mbuo doqc wuov, naaic taux wuov, zanc tengx doqc wuov. Ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac, meih mbuo cingx ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Janx nyei mbuo mv zuqc, meih mbuo ganh mangc naaic. Naaiv bun mbuo lomh nzoih wuov daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzuonx mbuo. Ziouv Lungh Zaangc Diex, yie laengz zingh haic, laengz zuqc ciangx yiem jienv hnamv Ziouv nyei naamh nyouz nyei nza'hmien, taan deix meih nyei cing-nzengc nyei doz. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx yie mbuo bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei a'leiz hnangv haaix nor taux yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei maengc, yaac bun yie mbuo hnangv nor hnamv taux benx tongx nimc taux domh mienh nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux mv deix Ging-Sou oc. Dorh ziex mbuo daux gaux, Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Mv gunv gorngv hnangv haaix nor yaac, Ging-Sou mv gorngv meih nyei maa fai meih nyei domh mienh ngopv fai mv benx fai haaix nor, mbuo zuqc wuov mv taanx, mv baac ninh gorngv mv diuc lingc bun taux mbuo gorngv heuc mbuo nyei obligation, mbuo horpc zuqc zoux nyei se tongx nimc nyei domh mienh. Benx nyungc gong hnangv jang mbuo gorngv taux wuov hnamv, longc nzengc hnyouv cong-mengh deix hnamv Ziouv meih Tin-Hungh, mv baac mv gaengh aqv, yietc jeiv bun taux mbuo fu'jueiv mangc taux mbuo nyei domh mienh. Ging-Sou gorngv taux, se gorngv meih mangc jienv buatc nyei mienh, meih mv hnamv ninh, mv tongx nimc ninh aqv, meih hnangv naaiv haih mangc tongx nimc Tin-Hungh, dongh mangc mv buatc haaix dauh. Mv deix waac nor wuov zaeqv jienv mbuo nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Dauh dauh fu'jueiv horpc zuqc tongx nimc mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei houx-dauh gorngv taux nyei leiz se nor, Children should honor their parents. Mv joux waac naaiv bun mbuo mangc gaax ninh nyei a'leiz naaic hnangv haaix nor. Gorngv, How do you honor your parents? Meih hnangv haaix nor haih tongx nimc meih nyei domh mienh? Mbuo hnamv mangc gaax. Mbuo ih hnoi mbuo mangc nyei i joux waac naaiv hnangv yiem mv deix Ging-Sou. Da'yietv gorngv taux tongx nimc fai honor, da'nyeic gorngv taux obey fai muangx waac, obedient. Mv baac mv kang nor mbuo mangc yiem naaiv loz Ging-Sou, dongh jang mbuo doqc daaih naaiv se yiem wuov Xuất-Ê-Gipv fai Exodus 23, 12 yiemc. Gorngv mbuo mangc dongh mv deix 10 diuh lingc naaiv benx ndortv zuqc daaih hmz diuh wuov diuh wuov, yiem naaic loz Ging-Sou naaic, mbuo zuqc wuov tongx nimc domh mienh aqv. Liuz mv baac mv joux waac naaiv mbuo daaih daaih torngv mangc gorngv, yie hnangv haaix nor tongx nimc yie nyei domh mienh? Mbuo mangc dien aqv, dongh ih zanc Xuất-Ê-Gipv 20:12 aqv. Da'yietv se taaih ninh mbuo yiem mbuo gorngv nyei waac caux mbuo zoux nyei sic, taaih ginx ninh mbuo, tongx nimc mbuo nyei domh mienh aqv. So respect through your words and actions. Taaih mbuo nyei domh mienh, mbuo mv zeiz kangv gorngv wuov zatv ninh mbuo njiec fai mangc faix ninh mbuo, fai ninh domh mienh naaic mv hiuv duqv haaix nyungc. Ninh mbuo yiem mbuo deic-bung hlo daaih fai daaih naaiv daaih, yaac mv haih wuov ndau wuov hoqc janx-waac fai gorngv janx-waac yaac mv junh fai zoux nyei jauv taux mbuo. Fu'jueiv naaiv cuotv seix nyei mv fih hnangv, mv tongx nimc fai mv taaih, mv zeiz mv baac tongx nimc se mbuo tongx nimc mv joux waac se mbuo taaih mbuo nyei domh mienh, zipv mbuo nyei domh mienh benx mbuo nyei die fai benx mbuo nyei maa. Gorngv mbuo tongx nimc mbuo mangc taux nyei leiz nor. Liuz da'nyeic se mbuo muangx ninh mbuo, kuinx mbuo, caux mbuo, caux dorh mbuo. Listen to their advice and guidance. Naaiv, bun ninh kuinx taux mbuo fai dorh mbuo, nzuqc baav mbuo, mbuo laaic duqv mbuo benx fu'jueiv naaic mbuo, mbuo haaix nyungc gauh koi fai mbuo gauh hiuv duqv, mbuo gauh zuqc, mbuo mv muangx mbuo, maiv zeiz hnangv nor. Mv baac mv ganh ninh gorngv bun mbuo hnamv taux zipv ninh mbuo, bun ninh mbuo dorh jauv setv yiem mbuo nyei maengc. Ninh mbuo cuotv seix ndaangc fai ninh mbuo gauh hoqc mangc naaiv seix zaangc nyei jauv daaih gauh lauh, ninh mbuo gauh hiuv duqv gorngv nziex hnangv nor zoux haaix nyungc naaic haih buangh zuqc aqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix ninh mbuo njaaux mbuo nor, mbuo laaic duqv mbuo haih hoqc zoux nzaangc hlang fai haih camv nyungc daaih liuz nor, domh mienh gorngv naaic mv zuqc, mv baac mv zeiz oc, maaih deix yaac gengh wuov longc duqv zuqc nyei. Mbuo taaih mbuo se mbuo mangc taux gorngv mbuo zipv ninh mbuo gorngv nyei waac fai ginx nyei waac. Da'faam mbuo tengx ninh mbuo fai ziux goux taux ninh mbuo, zuqc ninh mbuo wuov gox jienv mingh fai maaih hnyangx-jeiv jienv mingh, ninh mbuo yaac gauh wuov ziemx zuqc mbuo fai bangc taux mbuo. Yaac benx nyei diuc gorngv daaih mbuo nyei domh mienh, maaih dauh janx wuov, ninh nyei, ninh maaih buo dauh fu'jueiv. Mv baac ninh fu'jueiv naaic dorng jaa nzengc aqv. Ninh mv mingh taux ninh nyei fu'jueiv mbuo. Baac zoux gau maaih norm hnoi ninh gorngv, ninh jangx zuqc ninh gox nor, ninh hnamv daaih ninh haiz oix zuqc mingh taux ninh fu'jueiv mbuo yiem, ninh fu'jueiv haih ndorm zinh nziouv hmuangx, ninh ziouc zuqc wuov deix yaac haih goux taux ninh. Hnangv nor ninh zorqv ninh nyei faang dapv ga'naaiv guangv nzengc liuz, ninh buangh daaih dauh dorn-hlo, dorn-hlo buatc, dorn-hlo gorngv, Meih daaih naaiv deix hnyouv aac? Ninh gorngv, Yie daaih taux meih mbuo yiem aqv. Yie ganh yiem ndoqc haic. Gorngv, Mv meih faix nyei ziangh hoc wuov, meih daauh dangh yie mbuo cuotv dorng jaa mingh yiem ziangh hoc, yie daaih caux mbuo yiem, meih mv daaih yiem. Ih zanc meih gox, meih haaix nor gorngv daaih caux mbuo yiem naaic? Hnangv nor yie mbuo zuqc goux meih, mbuo mv haih zipv meih. Zuqc hnoi ninh jienv nyei faang mingh taux ninh nyei sieqv wuov dauh. Taux ninh sieqv wuov dauh, ninh sieqv gorngv, Yie longc aa die caux yie yiem nyei mv baac meih yaac laangh, meih nyei weiv mv haih zipv, mv haih mingh zoux aqv, mv haih caux mbuo yiem aqv. Zuqc yie mbuo nyei, yie mbuo yaac maaih fu'jueiv liuz, yie mbuo nyei horngc za'jang gaux duqv bueix aqv. Siaav haic, ninh jienv nyei faang mingh taux ninh da'faam wuov dauh dorn, da'faam wuov dauh dorn, buatc naaiv ziouc tiux mingh wuov cam ninh die. Gorngv, Wuov die lauh haic, mv buatc meih aqv. Meih daaih naaiv longx haic aqv. Ninh die gorngv, Yie hnamv jienv daaih naaiv, yaac hnamv jienv daaih caux meih yiem. Liuz ninh nyei mbuangz yaac a'hneiv oc, cuotv daaih cam ninh, zipv ninh nyei die bieqc mingh caux ninh mbuo yiem. Liuz zuqc nor, laengz jienv nyei faang bieqc mingh aqv. Hnoi norm faang daaih nyaanh buangv nzengc norm faang. Buangv mbuo haic jiex nyei, yaac buatc jiex nyei faang. Ninh nyei buoz-ndoqv fai ninh nyei zinh zoih bun nzengc ninh nyei dauh dorn. Weic zuqc ninh nyei dauh dorn zipv ninh. Ninh mv zeiz dorh jienv ga'naaiv huv mingh bun ninh dorn wuov baac wuov, ninh nyei nyaanh daaih buangv nzengc aqv, bun ninh dorn. Dongh wuov hnyouv longc zipv ninh dauh wuov duqv ninh nyei die wuov fuqv buonc. Mbuo gorngv honor and appreciation fai a'hneiv fai laengz zingh, yiem wuov Proverbs fai Cong-Mengh Waac gorngv, Do not withhold good from those who deserve it. Gorngv meih maaih banh zeic tengx mienh nyei ziangh hoc, maiv dungx ngaengc zoux longx nyei sic bun sienx zuqc tengx nyei mienh. Naaiv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv daan gorngv mbuo nyei tengx mbuo nyei die maa, mv baac Haaix dauh mbuo maaih qaqv haih tengx duqv taux dongh mbuo sienx fim nyei, mbuo zuqc tengx oc. Weic zuqc mbuo zuotc Yesu zoux nyei nyungc zeiv. Ninh gorngv, Do not forget your mother when she is old. Meih nyei maa gox daaih, maiv dungx mangc bieqc ninh. Yie mbuo hnangv jang gorngv taux nziex mienh gox yiem lorqc, zuqc gox jienv ndaauv ndorqc mv baac ninh gorngv yietc torngx domh mienh i torngx fu'jueiv wuov. Ninh mbuo nziex jienv gox daaih nor, aengx benx fu'jueiv yietc baan. Maaih dauh gorx gorngv mbuox yie, domh mienh naaic gengh mv gaengh joux deix, fu'jueiv nor meih haih mborqv nyei, mv baac domh mienh naaic ninh mbuo mborqv mbuo aqv, mbuo mv haih mborqv ninh. Yaac gengh nziex haiz maaih dauh zuqc nyei benx dementia nyei ziangh hoc. Ninh maiv haih hnangv nor, mv baac Tin-Hungh baac bun mbuo maaih mbuo nyei domh mienh daaih seix mbuo nyei hnyouv, gaax mbuo maaih hnyouv haih hnamv ninh, fai haih zaaix duqv ninh ndongc haaix. Mv zeiz gorngv mbuo mv tengx fai mv mangc, mv baac ninh gorngv corc mangc piex ninh, se zatv ninh njiec. Mv zeiz taaih ninh fai bouh ninh, mv baac zatv ninh njiec gorngv, yie maa naaic maiv nyungc banh zeic fai, yie die maiv nyungc banh zeic fai, zoux mv cuotv nyungc fai, yaac ngongx. Mbuo hnamv gaax, gorngv mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei muoz-doic, mbuo mv hnamv, mbuo hnamv nza'naaic daaih mbuo lorz ganh, dongh mbuo mv hiuv duqv mienh lorz mbuo zuoqc daaih caux mbuo benx doic, maaih nyanc maaih hopv mbuo lorz mbuo, lorz zinh nziouv hmuangx aqv. Mv baac dongh mbuo nyei zien muoz-doic, mbuo zien domh mienh wuov naaic, mbuo mv lorz taux ninh mbuo. Nyungc aqv, dorh zuqc mbuo maaih baeqc fai guanh zuqc sic naaic, wuov deix mienh daaih tengx meih fai daaih goux meih. Gauh camv, gauh camv nor, mbuo nyei ziangh doic nziex daaih duqv mong baav ziangh hoc caux mbuo zueiz wuov mbuo jiex leiz. Mv baac nziex mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei domh mienh fai mbuo nyei caux mbuo zueiz nqaamv nyei mienh, caux mbuo hiuv wuov ziex hnoi ziex muonz. Haih goux mbuo, haih mangc mbuo, dongh mbuo sienx zuqc nyei. Taux mbuo mv yiem nyei ziangh hoc, nziex ninh mbuo yaac miuc leiz mbuo nyei sin-sei. Mv baac dongh wuov mbuo nyei doic caux mbuo zuoqc deix maaih nyanc maaih hopv deix, dorh deix zingh nyeic daaih bun liuz meih ninh mbuo nzuonx aqv, mbuo daux gaux mbuo mingh aqv. Taux meih yiem duqv mong baav mv baac meih nyei hmuangv doic deix ndongc haaix ninh yiem nyei sin-hlen daaih lauh. Liuz, gorngv mbuo mangc piex mbuo nyei domh mienh fai mbuo nyei muoz-doic, mbuo mingh zaah mangc wuov DNA. Naaic daaih meih nyei muoz-doic, meih nyei cien nziaamv. Aa, dongh wuov ga'hlen wuov deix wuov meih ndongc wuov hnamv mv baac mv zeiz nziaamv doic meih, mv zeiz meih nyei cien mienh. Liuz meih hnangv nor haih cih cuotv naaic gorngv ninh mv benx fai mangc piex ninh mv zeiz nyei muoz-doic, meih se nziaamv daaih zeiz. Maiv dorngx doic. Oix zuqc zipv, mbuo oix zuqc zipv benx mbuo nyei muoz-doic, benx mbuo nyei domh mienh, mv dungx maaih win-wangv caux mv horpc. Zuqc mbuo ziangh duqv yietc seix hnangv. Se gorngv mbuo caux ninh maaih win-wangv mv horpc liuz, daaih guei seix ziangh hoc nzunc baav, gorngv mbuo mv zeiz gan longx Tin-Hungh, yietc daaih yietc bung mingh, yietc liuz mv duqv buatc aqv. Mv baac gorngv mbuo lomh nzoih muangx fai mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, taux mbuo guei seix mingh wuov nzunc mbuo yietc zungv juangc jienv yiem Ziouv mbenc daaih nyei norm orn-lorqc nyei dorngx. Liuz nor mbuo duqv siang-seix naaiv baamh gen maaih qangx aqc nyei, mv baac mbuo zuqc hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv mbuo nyei domh mienh, hnamv mbuo nyei muoz-doic, mv dungx taux ninh mbuo maaih win-wangv mv horpc liuz, yaac zuqc aengx gorngv horpc. Aengx gorngv horpc dauh. Ninh gorngv zoux doqc ninh nyei die maa yaac zunc ninh nyei die maa guangc nyei mienh se zuqc nyaiv. Zuqc mienh mangc bieqc nyei dorn. Mbuo buatc liuz yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc mienh, maaih deix gengh weic zuqc mbuo lunx mv baan, mbuo maaih gong maaih camv nyungc zoux, daaih domh mienh yietv gox daaih mbuo maiv goux duqv ninh mbuo ganh, mbuo zuqc bangc mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo yaac jueiv yaac maaih gong, daaih ziex dorh domh mienh zuqc yiem naaiv seix mongh. Yiem jienv waac maiv haih gorngv, lai-hnaangx yaac nyanc mv duqv, mv hnangv mbuo ganh nyei mienh nyei lai-hnaangx. Wuov nzunc nor ninh mbuo zoux bun ninh mbuo aengx gauh nzauh, aengx gauh buonc hnyouv. Ging-Sou gorngv naaiv benx disgrace nyei dorn-jueiv. Mv zeiz wuov saeng-kuv oc, mbuo baamh mienh maaih hnyouv korv-lienh mbuo nyei domh mienh. Hnangv mbuo mangc mv deix Ging-Sou njaaux mbuo, ninh mbuo nyei leiz se hnangv naaiv. Dongh ninh se a'hneiv siev ziec, a'hneiv ninh mbuo siev ziec nyei hnamv bun mbuo. Die maa nziex maiv haih nzaaux duqv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo oix duqv wuov. Mv baac yie sienx gorngv domh mienh naaic, maiv haih daaih domh mienh gorngv oix wish mbuo fai oix bun mbuo duqv waaic yiem mbuo nyei seix zeiv. Dongh haaix nyungc longx jiex haih zoux duqv bun mbuo duqv longx naaic, ih hnangv daaih ninh mbuo daaih zoux hnangv nor bun mbuo naaic. Ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei zinh zoih, ninh mbuo maaih ga'naaiv weic bun mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, tengx mbuo, bun mbuo haih duqv longx, haih duqv jiex daaih. Dongh ninh mbuo zipv ninh mbuo se naaiv. Janx waac gorngv express gratitude for their sacrifice and love. This is the way you honor your parents. Dongh se longc ziangh hoc caux jiu tong zuoqc doic longx nyei bun mbuo caux die caux maa benx, mbuo caux ninh mbuo domh mienh naaic benx hnangv mbuo nyei doic, benx hnangv mbuo nyei kuv doic. Jiu tong mv zeiz gorngv mbuo buatc ziouc hemx fai ziouc nzorng fai ziouc mv horpc doic, se mv horpc hnangv nor zoux oc. Sienx liuz jienv hmuangv doic jaaix nyei guei-jei leiz-nyeic bun meih dongh wuov, mbuo zoux haaix nyungc jiex daaih longx nyei jauv, mbuo oix zuqc mv duqv la'kuqv, zanc-zanc oix zuqc wuov zoux jienv mingh. Maaih deix nziex mbuo zungv hiuv duqv gorngv yie mbuo naaic maaih fu'jueiv ziex dauh, yie mbuo biaa dauh fu'jueiv, siec dauh guaav fun. Liemh jienv ninh mbuo nyei cai-doix nor, ninh ziouc guangc maengc oc. Nor yie mbuo mingh wuov, dauh deix laaix mbuo mingh, yietc zungv mingh nziaauc, mingh huaav Bay Area, mingh mangc mbuo nyei hnangv nyei norm mbong, mangc ndiev mungv, mingh wuov ndiev koiv ba'hlen nziaauc, Nzuonx daaih mingh wuov Chinatown mingh wuov Vietnam Post, Vietnam Post gorngv bieqc mv jangx zuqc mangc, bieqc zuqc faix zuqc mingh zungv maiv dorngx, haaix dangh maiv dorngx bun yie mbuo zueiz oc. Maaih ziangh hoc hnangv nor caux jienv mbuo nyei hmuangv doic fu'jueiv gu'nguaaz fun mingh wuov lengh fai mingh nziaauc deix fai duqv caux ninh jiu tong zuoqc deix doic, bun wuov nzunc baav naaic mbuo caux mbuo nyei nziaauc doic fai ga'hlen mienh fai gauh zuoqc mbuo nyei fu'jueiv fai gauh zuoqc nyei hmuangv doic. Yie mbuo zoux hnyouv nzunc baav muoz-doic mbuo naaic gaax, yiem hnyouv nziex hnamv gaax, yiem i hmuangv naaic buatc benx, ninh gorngv benx ong benx gux nyei, mv baac dorh ganh mbuo gu'nguaaz fun nor. Naaiv gorngv hnamv ninh fu'jueiv aqv. Yie mbuo fu'jueiv ninh gorngv ninh mbuo biaa muoz naaic, yie mbuo dorh ninh mbuo naaic kouv jiex daaih. Liuz taux ninh mbuo nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv bun yie mbuo dorh aqv. Ninh mbuo ganh dorh ninh mbuo fu'jueiv naaic, bun yie mbuo duqv hitv kuonx. Ninh mbuo ganh zuqc wuov liuc leiz ninh mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv cingx daaih nor, mingh haaix ndau naaic mbuo mv nangc buatc yie mbuo dorh yie mbuo nyei gu'nguaaz fun. Gorngv yie mbuo dorh daaih nor, yie mbuo yaac maaih jiu-baang gong, maaih ziex nyungc yaac la'nyauv yie mbuo nyei ziangh maengc oix zuqc duqv njien-youh kuh yiem duqv kungx nyei. Ninh mbuo ganh liuc leiz oc. Geh taux naaiv, mv kang jang mbuo mangc se yiem Loz Ging-Sou, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc. Mv kang bieqc naaiv wuov ziangh Ging-Sou daaih gorngv jienv nyei oc. Yiem E^fe^so Sou da'6 zaang, da'1 mingh taux da'3, gorngv, Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Naaiv zoux se horpc nyei. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuc lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaiv weic bun meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh nzaaux yiem baamh gen. A'jang mbuo hoqc wuov kang mbuo gorngv tongx nimc, mv kang mbuo hoqc baac mi'aqv. Liuz mv kang mbuo hoqc gorngv muangx diex maac nyei waac. M'daaih lengh mv go hnangv wuov nyei oc. Se gorngv mbuo tongx nimc nor, meih daaih muangx domh mienh nyei waac. Mv baac naaiv se yiem wuov, mbuo, naaiv se gorngv mbuo zoux mv deix i nyungc nor, Tin-Hungh laengz ziangx longx nyei bun mbuo. Gorngv weic bun meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh nzaaux. Mbuo zoux se haih duqv, dongh ih zanc gorngv daaih deix naaic, muangx meih mbuo nyei domh mienh se benx jienv zoux nyei gorn yiem Tin-Hungh daaih. Jienv oix zuqc zoux nyei gorn yiem wuov Tin-Hungh yietc daaih bun mbuo. Da'nyeic diuc se hiuv duqv taux hmuangv, muangx waac se horpc yiem Tin-Hungh bun daaih nyei lingc. Naaic Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc zoux daaih benx yietc diuc lingc nyei lingc mbuox taux mbuo. Hnangv jang mbuo gorngv taux wuov, zuqc longc nzengc hnyouv cong-mengh za'eix hnamv Ziouv meih Tin-Hungh naaic, diuc lingc naaic, ninh gorngv naaiv se gauh longc jienv jiex da'nyeic diuc yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv meih nor. Mv baac naaiv bun taux mbuo nyei benx fu'jueiv taux domh mienh nyei mienh. Dongh ih zanc kang nor, dongh mbuo gorngv ndaangc kang se bun mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Gorngv taux hnamv aqv, mbuo jangx zuqc wuov diuh gouv nyei dongh wuov mbuo gorngv Janx-Biaux Lai wuov, liuz yietc dauh haiz nyei ganh nyungc daaih oc. Zoux nyungc mbuo duqv diuh gouv daaih gorngv Janx-Biaux Lai naaic. Liuz gorngv, diuh gorngv daaih zeiz mv zeiz mv baac yiem nyei haic. Ninh gorngv naaic, zinh ndaangc hnoi-hnoi mbuangz daaih ninh maa-buoc, ih zanc maiv horpc jaax daaih, hnangv daaih yaac nzaeng jaax. Maa-buoc yaac ngopv yaac hemx mbuangz, mbuangz yaac taux maa-buoc diuh caengx. Liuz hnoi maaih hnoi-hnoi daaih mbuangz gorngv, gengh noic zuqc da'maanv daic hnangv, zuqc njiec longx aqv. Ninh saa jienv mingh gau mingh taux wuov miuc nyei laangz wuov biaux nzengc aqv, taux wuov laangh waac, buatc nyungc lai yiem naaic. Cuotv daaih, ninh hiuv duqv wuov norm ziangh hoc hiuv duqv lai gorngv naaiv nor, nyungc miev nor gaeqv daaih, dorh mingh zouv zuoqc daaih bun nyei maa nyanc nor ninh corc daic ziangx aqv. Liuz zuqc hnoi gaeqv naaic nyungc, naaic miev daaih dorh mingh taux zouv daaih bun ninh nyei maa nyanc. Ninh maa gorngv, Uv, naaiv kuv dingc aqv. Mbuangz meih mingh haaix, haih lorz duqv nyungc lai? Maaih nor aengx gaeqv daaih zouv bun maa nyanc. Liuz norm gouv naaic gorngv janx-biaux lai naaic, janx-biaux naaic se mingh wuov fingx mingh laangz lorz duqv daaih nyungc lai. Naaic se gouv gouv hnangv lorqc, gouv gorngv mv baac mv hiuv duqv gorngv gengh zien hnangv nor mv baac ih sienx gorngv ih zanc mienh mv maaih hnangv nor gorngv ndongc haaix zorng gau, meih nyei domh mienh ziangx mangc duqv ninh daic, mv maaih. Aengx lengc jeiv yaac benx mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Fin-saeng nyei maaih fin-saeng, i hmuangv yaac fin-saeng, fu'jueiv yaac maaih ziangh hoc mbuo taux mbuo maaih fin-saeng nyei mv baac weic zuqc hnamv naaic beu jienv mbuo nzengc aqv. Mv maaih haaix nyungc gorngv yie oix miss dauh mienh naaic benx duqv waaic nyei jauv yiem nyei ziangh maengc, mv maaih, mv maaih taux nor. Gorngv hnangv nor naaic, yie mbuo buatc jangx zuqc wuov, yie mbuo zoux doqc bun dauh janx, yie mbuo mv horpc zoux la'baix, zuqc gorngv daaih hnangv nor nzorng nyei. Dongh wuov zanc yie mbuo koi pizza laanh wuov, maiv daaih janx haaix zanc yaac bieqc daaih couv ga'naaiv nyanc. Zoux gau nor maaih norm hnoi nor, yie mbuo duqv, yie mbuo dorh i dauh mbiauz mingh zoux daaih nyanc, mingh beu nzoih hitv nzoih ga'naaiv laangh aqv. Hiuv duqv daaih janx aav dangh nor ninh bieqc daaih couv nyanc aqv nor, yie mbuo zoux i dauh mbiauz naaic, zoux daaih bun ninh wuov lorz mau wuov, ninh nyei buonc naaic daaih hietv fanh ziu camv dingc aqv. Liuz ziqv nqaai daaih ninh ziouc gengh bieqc daaih couv nyanc aqv. Zorqv fanh ziu, zorqv fanh ziu hietv, hietv fanh ziu camv dauh mbiauz bun ninh nyanc. Mangc jienv daaih janx, aav dangh janx ninh duqv daaih gouv. Ninh nyanc baac gorngv, Uv, naaiv kuv dingc aqv, mv nyanc jiex ndongc naaiv nor waac. Liuz zuqc hnoi aengx haaix zanc yaac bieqc daaih lorz oc, mbuo yaac daaih maaih aqv. Liuz baav mbuo zoux doqc naaic, naaic benx longx mbuo ninh yaac maaih aqv. Naaiv tongx ninh se zuqc biux mengh gorngv mbuo mbuoqc ninh, ninh dongh wuov maaih lingc gunv mbuo nyei domh mienh. Naaiv maaih camv gaengh mv baac yie oix zipv mingh, yie longc ziangh hoc lauh. Muangx nyei waac se, muangx domh mienh nyei waac se zipv ninh mbuo benx mbuo nyei, benx mbuo nyei domh mienh, nyiemc ninh mbuo benx mbuo nyei die maa. Yiem meih gorngv nyei waac fai yiem meih zoux cuotv nyei sic, zungv zoux daaih hnangv wuov nzorng fai youx ninh mbuo, fai gorngv bun ninh mbuo hnangv wuov maiv zeiz leiz mienh. Naaiv se dongh ninh nyei fai mangc waac se nor. Yiem Proverbs naaiv gorngv, naaiv jangx, daaih jangx mbuo gorngv nzunc nyei fai, gorngv, Yie nyei dorn aac, longc hnyouv muangx yie. Mv zeiz pou-tong jiex norm gorngv nzengc fu'jueiv naaic, yie nyei fu'jueiv, yie mbuo nyei fu'jueiv zanc naaic, gorngv nyungc mbuox ninh mbuo nor, Yes, I know. I know naaic hnangv haaix nor maaih hnyouv a'leiz aqv, hnangv nor zoux nyungc. Ninh mbuo daaih oix wuov cuotv hlo naaic, ninh mbuo benx teenager ziangh hoc naaic, ninh mbuo daaih oix hnangv gorngv cuotv mbuo nyei muonh nyieqc, maiv oix muangx mbuo gorngv hnangv, muangx mbuo gorngv, yie gorngv nyungc nor nziex, wuov kuinx ninh mbuo fai mbuox ninh zoux longx nyei jauv naaic, ninh mbuo duqv longc ziangh hoc. Mbuo hiuv muangx gorngv mbuo hiuv duqv yie lorqc jangx nor, mv baac hiuv duqv hnangv nor, mbuo mangc zanc mbuo gorngv nor leiz naaiv se hnangv nor. Yie gorngv naaic maaih nyungc, zien-zien muangx se longc hnyouv muangx. Lugaa Sou, mbuo mangc naaiv Yesu ganh, Yesu ganh ninh gorngv, Yesu gan jienv ninh mbuo nzuonx Naa^saa^letv Mungv, yaac muangx nzengc die maa nyei waac. Naaiv Yesu ninh benx lungh ndiev nyei hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, cong-mengh gorn, ninh hiuv duqv nzengc. Mv baac ninh yaac mbuoqc ninh nyei baamh gen nyei maa, baamh gen nyei die, ninh yaac muangx deix nyei waac. Weic zuqc norm nyungc zeiv bun mbuo hnamv taux gorngv hnangv nor naaic, mbuo benx fu'jueiv mienh mv haih gorngv mbuo nyei nyungc hiuv duqv nzengc, mbuo yaac zuqc muangx domh mienh nyei, zuqc mbuoqc ninh mbuo nyei. And God, listen to your father who gave you life, and do not forget your mother. Gorngv meih nyei die bun meih maaih maengc, meih oix zuqc muangx ninh. Meih nyei maa gox daaih, maiv dungx mangc piex. Mbuo nyei maengc hnangv haaix nor duqv daaih se zeiz lorqc, Tin-Hungh bun daaih mv baac yangh yietc dauh mienh daaih, yangh aa die aa maa daaih. Haaix zanc mbuo gorngv taux se gorngv mbuo buatc nziaamv, buatc mbuo DNA nor, daaih yiem ninh daaih, mv maaih ganh dauh, mv yiem ganh bung daaih, zuqc zipv ninh oc. Gorngv taux gorngv se gorngv meih tongx nimc meih nyei, muangx meih die maa, yaac muangx ninh mbuo nyei waac liuz, meih ziouc duqv zipv Ziouv laengz nyei waac. Jangx wuov yiemc, mbuo mangc wuov yiemc da'nyeic kang Ging-Sou, yiem wuov E^fe^so Sou da'6 zaang wuov, ninh gorngv jienv nyei, tongx nimc muangx waac liuz, mbuo duqv zipv haaix nyungc. Hnangv naaic weic bun meih duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. Hnangv nor, mbuo zoux liuz deix Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaic, mbuo baamh mienh haih zoux nyei mbuo zoux liuz aqv, liuz Tin-Hungh oix winh zingh nyeic fai winh fuqv nzuonx bun mbuo. Mv baac ninh gorngv, Ging-Sou gorngv, mangc maah, maiv lauh yie zungv oix daaih, yie daaih ziangh hoc ei jienv gorqv-mienh zoux nyei winh bun ninh mbuo. Liuz hnangv nor mbuo zoux longx nor mbuo haih duqv longx. Mv baac gorngv mbuo zoux waaic nor nziex mbuo winh bun mbuo aengx zuqc siouc, nziex maaih hnangv. Bun meih duqv longx se bun mbuo nyei maengc maaih buonc duqv baengh orn, duqv njien-youh yiem yiem hnyouv nyei nza'hmien fai gorngv siouc nyuonh ndaauv se biux mengh taux cin-sux wangc siangx fai siouc nyuonh nyei mienh. Hnangv deix i nyungc bun mbuo duqv njiec taux yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv naaiv gorngv, gorngv deix dien wuov, wuov naaiv benx setv mueiz nyei Ging-Sou nyei waac bun taux meih mbuo benx maa fai benx gux nyei mienh. Ninh gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun meih, ziux goux meih. Tov Ziouv zoux longx bun meih. Naaiv yiem mbuo waac gorngv daan daaih gorngv, ei leiz se zoux longx bun meih, ceix en bun meih. Tov Ziouv huin mienh mangc meih, bun meih maaih baengh orn. Deix waac bun taux yietc zungv benx maa nyei mienh oc. Yie gorngv deix dien naaiv maaih bungx naaiv benx, yie gorngv jiex nyei mv baac yie aengx ganh zorc jiex. Gorngv baengh orn taux yietc zungv benx maa wuov deix. Tov Ziouv ceix fuqv bun hnangv lungh nyei leiz. Yie gorngv deix waac puix bun maa nyei mienh, weic zuqc meih mbuo hnyouv ndaauv yaac korv-lienh. Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv maiv maaih dorngx beiv, horpc zuqc mangc maa zoux nyei kuv nyungc zeiv. Dorh fu'jueiv hnangv jai buoqc dorn yiem ndaangc-ndiev, ndongc haaix kouv ninh mbuo yaac maaih noic diev. Hnyouv cie ceuv bun nyanc beuv yaac maiv ngorc, buangh zuqc baengc maiv funx maengc, longc hnyouv zorc. Zorc longx daaih bun yiem maaih maengc duqv ziangh. Maa maiv nzueic, hnyouv yaac nzueic hnangv norm biangh. Longc hnyouv dorh maiv noic horh yaac gengh kouv, weic bun yie maaih dorngx nzie, maaih dorngx siouv. Maaih ziangh hoc yie mbuo youc zieqv maiv duqv, zoux sic bun maa hnyouv mun yaac zuqc nduqc. Maa maiv guangc corc se mangc goux taux hlo. Maa nyei hnamv gengh maaih camv yaac gengh ndo. Hnangv Giduc zoux beiv fungc siev ninh ganh, weic baamh gen Ziouv ceix en bun maengc ziangh. Maa nyei hnamv gengh maaih camv, gorngv maiv zienx. Hnangv nzormc yienv, zaangh maiv jienv zungv buangv nyienz. Tov Tin-Hungh nyei hnamv caux korv-lienh ziux goux jienv yietc zungv maa nyei mienh. Gorngv nzengc naaiv oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic ih hnoi yie mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv ceng Ziouv, taaih Ziouv, yaac lengc jeiv nyei hnamv taux benx maa nyei hnoi, Ziouv aac. Maa nyei zingh za'gengh ndaauv haic, mv gunv cien maa fai maa diev maa buoc fai mv gunv dorh hlo daaih nyei maa, ninh mbuo cuotv nyei qaqv weic fu'jueiv gengh kouv ziex dorh, Ziouv aac, mbuo mv haih samv zienx ninh mbuo nyei en-zingh. Maaih jangx ninh mbuo yaac haih dorngc fu'jueiv, maaih jangx fu'jueiv yaac haih dorngc mbuo, mv baac yietc zungv weic Ziouv nyei hnamv beu jienv. O Ziouv aac, yie mbuo mv maaih haaix nyungc haih dapc ziec taux maa nyei mienh nyei en-zingh, mv baac Ziouv mbuo ganh ninh en nzuonx bun mbuo yietc zungv benx maa nyei mienh, zoux jienv ninh mbuo, dongh ninh mbuo sienx zuqc nyei nyungc-nyungc. Ziouv ganh ceix njiec bun mbuo duqv longx nyei Ziouv nza'hmien. Lorz ziex mbuo daux gaux yiem Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei mbuox. Aamen. Bungx laangc guanh, za'gengh buatc norm bungx laangc nyei. Bungx laangc meih, nduov laengz zingh oc. Yie mbuo yaac jangx taux ih hnoi maa nyei hnoi naaic, yie mbuo ganh baaux nzung bun deix, mbuo ganh mv baaux deix. duqv benx maa mienh oc. Jangx taux benx maa naaiv za'gengh kouv nyei. Mv zeiz gorngv yie gorngv tengx yie ganh sieqv dorn, mv tengx jangc dorn oc. Mv baac yie gorngv naaic mbuo ganh zuqc hnamv gaax nyei waac. M'sieqv dorn naaic cuotv seix daaih hlo deix benx sieqv, za'gengh zuqc gong kouv nyei. Aav dangh mienh, ninh mbuo naaiv se gorngv taux loz-hnoi ndaangc wuov, nor gorngv 13, 14 ziangh guaax naaic. Se gorngv mbuo mv zoux ziangh horngh nor, 18 hnyangx liuz naaic maiv mienh nongc aqv. Naaic se yiem zinh ndaangc. 16 ziangh guaax mbuo. Liuz nor, m'sieqv dorn naaiv gengh hnamv hnamv mingh hnamv daaih naaic gengh kouv nyei. Mbuo mengh dorng jienv jaa yaac gengh kouv gorngv. Naaiv gorngv taux yie buatc jiex daaih yiem wuov laah deic yie fu'jueiv baac yie haih jangx jienv nyei oc. M'sieqv dorn mingh zoux jienv mbuangz, za'gengh kouv gorngv. Haiz ninh mbuo gorngv mangc taux zinh ndaangc yiem laah deic dorng jaa naaic yaac mv maaih gorngv meih nongc yie, yie nongc meih, gorngv yie joux waac mv maaih gorngv. M'daaih mv hiuv m'daaih gorngv jangc dorn naaic maaih mbu'ziex diuh jauv mv bei, m'sieqv dorn naaic daaih mv maaih yietc diuh jauv aqv, mbuo nzengc. Liuz nor haiz mbuo njaaux leiz naaic za'gengh aqc gorngv. Jangc dorn naaic nongc jienv auv mv baac oix mingh haaix duqv nzengc. Sieqv dorn naaic mv duqv mingh, yiem dingc dingc. Liuz nor sieqv dorn naaic bieqc taux jangc dorn nyei biauv naaic, gaengh buon nzengc aqv. Zien liuz aqv, don yaac mv duqv zueiz. Yie buatc maaih dauh muoz-doic nor, ninh mbuo njaaux jiex mbuo lorqc se buatc meih die, buatc meih baeqv yiem wuov ndau fai diuc jauv mv duqv zueiz don nor, mv baac maaih nzunc ninh hnyouv sie gau, ninh kouv gau, ninh hnyouv sie gau, ninh zueiz wuov liuz, ninh nyei nqox daaih caux yie ndiqv ninh don ninh daaih nzauh lungh. Yie gengh buatc kouv deix, gengh kouv deix. Liuz nor, maaih jienv gu'nguaaz yaac kouv gau, mv duqv yie buonc za'gengh zoux gong gengh zoux kouv gau. Wuov mienh liemh ziangx lai hnaangx naaic, m'sieqv dorn naaic mv duqv zueiz dieh. Jangc dorn daaih, gorngv maaih mienh daaih nor daaih zueiz jienv dieh naaic daaih, lai oix lamh nzengc naaic daaih, zorqv gaax porqv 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 deix mborqv naaic, m'sieqv dorn zueiz ndorqc lai daaih. Lai nzengc nor, mbuo mv dorh mingh nor, dangh mbuo sin daaih daaih ciouv dingc, zoux bun m'sieqv dorn naaic gengh kouv deix, yie buatc hnangv nor. M'sieqv dorn naaic liemh daaih torng zungv mv duqv hopv maaih deix. Maaih guaax yaac kouv, maaih guaax yaac kouv, yungz guaax daaih yaac kouv. Yungz guaax daaih mbuo zoux gong mbuo yaac zuqc nyiex jienv, nyiex gau naaiv buatc gaax daanx naaiv huv nzengc wuov gu'nguaaz nyei, mv maaih porqc oix yiem laah deic naaic. Nyiex gau daanx huv nzengc, gengh kouv gau, domh mienh dorh mbuo gengh kouv dingc, m'sieqv dorn naaic gengh kouv dingc oc. Jangc dorn naaic, yungz fu'jueiv daaih naaic, gu'nguaaz yietv bungx nqaiv fai bungx yiez nor, gu mienh maa wuov nor, maa ganh zoux nzengc. Liuz gorngv mbuo yienc ziangx nor, hnamv deix horpc. Nor gengh buatc hnangv nor gengh kouv dingc aqv. Mv deix jauv naaiv za'gengh, sieqv dorn naaic za'gengh, gengh diev duqv kouv gau oc. Naaiv yie mv deix gorngv tengx sieqv dorn, mv baac yie buatc jiex hnangv nor. Liuz nor, gengh aqc duqv nyei sieqv dorn mbuo ziangh naaiv yaac za'gengh kouv nyei, mv baac yie laengz zingh naaiv Janx-America deic-bung maaih Tin-Hungh nyei leiz, maaih Tin-Hungh mbenc ziangx m'sieqv m'jangc, se daaih wuov fih hnangv nyei orqc, mv bun haaix dauh kuei haaix dauh, zuqc meih tengx yie tengx meih, mv baac yie haiz joux wuov m'sieqv dorn nor, Janx-America gorngv lady first nor, hnangv nor yie mbuo se aengx duqv hingh diqv dien mv bei. Yiem naaiv guoqv deic-bung, yiem lauh deic nor m'sieqv dorn daaih kouv dingc aqv. Wuov laengz zingh Tin-Hungh nyei leiz za'gengh bun wuov m'sieqv dorn aengx duqv diqv dien, yiem diqv dien, yiem diqv dien orqc. Naaiv yie se daaih gorngv gaax hnangv nor hnangv, mv zeiz gorngv tengx yie mbuo m'sieqv dorn oc, mv buatc tengx yie mbuo m'jangc dorn maaih mbuo yiem kouv nyei lorqc, mv baac gorngv taux m'sieqv dorn oc. Naaiv yie mbuo baac i diuh nzung. Mbuo loz-hnoi ong-gux gorngv mbuo m'sieqv dorn maaih jaaix maengc. Mbuo hnamv mv joux waac daaih longc. M'sieqv dorn maaih jaaix maengc mv baac ninh yaac jaaix nyei. daaih jaaix naaic, zouv torngv daaih doh hnaangx yaac kuv nyei oc, daaih jaaix. Mbuo m'sieqv dorn dauh dauh benx daaih jaaix maengc mv baac longx nyei, Tin-Hungh bun jaax-zinh mbuo longx nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc zungv dauh dauh m'sieqv dorn. Bun mbuo m'sieqv dorn gorngv mv baac maaih banh zeic nyei, goux duqv mbuo nyei jaa-dingh, goux duqv mbuo nyei fu'jueiv, goux duqv mbuo nyei nqox. Naaiv laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Mbuo la'jaaix maengc mv baac doh jienv hnaangx, zouv la'jaaix daaih, doh jienv la'jaaix torngv. Liuz yaac mbuo dangv hnaangx jienv, nyanc yaac haiz hnaangx yaac mingh kuv nyei orqc. Njiec nyanc yaac mingh yaac beuv nyei haiz sin kuh yiem nyei. Yaac mv norm jaax-zinh se jaaix haic, norm jaax-zinh se mbuo nyei m'sieqv dorn naaic se beiv la'jaaix. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv yie mbuo ganh jangx taux naaiv maa nyei hnoi, za'gengh jangx taux mbuo ganh m'sieqv dorn naaic za'gengh tov camv nyei. Mv diuh nzung se gorngv daauh diuh gorngv, tov baaux nzung mbuo taux yietc zungv. Ih hnoi se benx maa nyei hnoi, lomh nzoih jangx taux maa nyei en-zingh oc. Maa nyei en-zingh za'gengh ndaauv haic yaac maaih longx haic bun mbuo. Mbuo dauh dauh yaac zuqc ndau wuov cong-mengh yaac taux lauh mbuo nyei domh mienh hnamv mbuo nyei maa oc. Maa za'gengh wuov maaih noic dorh mbuo. Liuz wuov, da'nyeic diuh aengx gorngv taux fu'jueiv, jangx taux maa en-zingh se hnangv nor. Maa dorh mbuo fu'jueiv naaic za'gengh, yie buatc wuov yie mbuo nyungc jai, yie mv nyungc jiex jai, mv baac yie yiem faaux maaiz duqv jiex dorngx daaih liuz, nyungc jai naaic yie ganh buatc jienv maaih norm zingh nyeic nor, ninh dorh biang dorn mv bei, ninh za'gengh hnangv nor qam jienv liuz aqv, yiem jienv wuov liuz wuov, ndienh oc, ndienh daaih nyanc naaic. Ndienh daaih nyanc ninh naaic, ninh daaih qam jienv, ninh yaac mv hiuv duqv biaux bieqc longx, ninh biaux daaih ninh gorngv oc. Ninh qam jienv liuz aqv, ninh daaih yiem jienv naaic lungh hlen liuz aqv, ndongh ndienh ndienh daaih daaih haiz ninh haiz nzengc, haiz nzengc, ninh haiz njang nzengc liuz ninh dorn naaic haiz mv zuqc, ninh daaih daic naaic, haiz gau daic naaic liuz ninh nqorngv yaac ngaatc ndutv yaac baeng ndutv yaac maiv mangc daaih nyorqv naaic ndienh mv bei. Liuz nor, gengh goux duqv kouv dingc aqv. Liuz ninh dorn naaic cuotv singx maengc nyei, mv baac ninh daic naaic, gengh buatc sieqv dorn maa, zoux maa mienh dorh fu'jueiv gengh hnangv nor. Maaih deix mbuo ganh hnyouv sie gau mv baac mbuo gorngv-baeqc duqv mbuo nyei gu'nguaaz nyanc aqv, nyanc aqv, mv maaih mv baac gorngv maa nyanc aqv. Hnangv nor gengh hnamv haic mbuo nyei fu'jueiv oc. Domh mienh dorh fu'jueiv gengh dorh duqv longx haic. Domh mienh gengh maaih nyungc zeiv longx gau mv baac maaih ziangh hoc mbuo zieqv mv duqv. Domh mienh caux mbuo gorngv waac mbuo mv oix, mbuo yiem nqaang naaic zoux domh mienh. Za'gengh ndau wuov haiz hnamv hnamv nor gengh haiz ndau wuov oix zuqc jangx taux maa nyei en-zingh se hnangv nor. Yie baac mv deix nzung bun taux maa, benx maa mienh, tov mv deix nzung njiec taux mbuo yietc zungv benx fu'jueiv nyei mienh taux benx maa mienh oc. Yie tov baaux nzung mbuox taux yietc zungv, ih hnoi se maa nyei hnoi, lomh nzoih oix zuqc jangx taux maa nyei en-zingh, dorh mbuo za'gengh kouv gau, gouv longx yie mbuo dauh dauh. hiuv duqv korv-lienh dorn-jueiv, maiv hnangv zoux guei, gouv longx meih nyei hmuangv doic. Maa yaac za'gengh maiv hnoi benx kuv nyungc zeiv bun mbuo. Dongh benx maa nyei mienh mbuo deix, meih mbuo horpc zuqc a'hneiv njien-youh yiem naaiv deic-bung, maaih haaix nyungc fu'jueiv yaac zuqc tengx jienv. Gouv mbuo nyei domh mienh za'gengh oix zuqc gouv longx ninh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv ziouc jienv yietc zungv benx maa nyei mienh, hiuv duqv korv-lienh dorn-jueiv, maiv hnangv zoux guei, gouv longx meih nyei hmuangv doic. Maa yaac za'gengh maiv hnoi benx kuv nyungc zeiv bun mbuo. Jangx taux maa hnamv haic nyei en-zingh oc. Jangx taux maa hnamv nyei en-zingh, dorh longx fu'jueiv maiv hnangv beiv dorngx, beiv hnangv jueiv nyei dorh ninh nyei dorn, mbuoqc jienv yiem mbuo nyei ga'ndiev. Lungh hnoi lungh muonz maiv duqv ih kuonx, beiv hnangv nziouv nor maiv duqv dingh dangh. Kungx hnangv oix tengx yie mbuo fu'jueiv, nyungc-nyungc oix bun yie mbuo duqv longx. Laih hnangv lorz dongh yie mbuo nyanc beuc, maiv gaamv hnyouv siec maaih mengh haaix nyungc, baac duqv fu'jueiv nyanc yiem siou. Meih zuqc kuh yiem maaih mengh buangh hnyouv. Aa maa maaih dangh dorh yie mbuo hnangv, liemh jienv fun-faqv yie zuqc dorh, domh mienh en-zingh caux maaih zien. Mbuo nyei domh mienh nyei maaih nyungc zeiv, maaih jangx yie mbuo zorqv zieqv maiv duqv, aengx zoux sic funx aa maa nyungc bun. Yie mbuo tongx maa zuqc guangc zuiz bun. Yie mbuo gengh hnamv aa maa camv oc. Aa maa maaih dangh dorh yie mbuo hnangv, liemh jienv fun-faqv yie zuqc dorh longx. Domh mienh en-zingh gengh caux maaih zien. Mbuo nyei domh mienh gengh maaih nyungc zeiv, maaih jangx yie mbuo zorqv zieqv maiv duqv, aengx zoux sic funx aa maa nyungc bun. Yie mbuo tongx maa zuqc guangc zuiz bun. Yie mbuo gengh hnamv aa maa camv oc. Yie mbuo gengh hnamv aa maa camv oc. dorn buangh zuqc deix ndau wuov ngaanc zingh kuonx jienv ninh oc. Ndau wuov liemh zeih ninh wuov nduqc dangh hnangv yaac gorngv mv longx, ninh haiz mv kuh yiem nor, ninh wuov buatc jiez sin daaih yaac mv haih yangh jauv aqv, buatc ninh kungx king hnangv liuz naaic, dorh mingh taux ndie-sai jauv, wuov ndie-sai zaah daaih gorngv, ninh wuov nziaamv faaux nqorngv nor, nziaamv faaux nqorngv yiem ziangx gu'nyuoz nqorngv-famv, nqorngv-famv fim wuov nor. Liuz nor, daaih bieqc ndie-sai dorh mingh yiem wuov ICU wuov qongx wuov, yiem biaa hnoi naaic liuz, ndie-sai gorngv zaah mangc yaac buatc ninh se aengx longx aqv. Dongh ninh bieqc mingh nyei ziangh hoc naaic, wuov biei biaa hnoi nyei ziangh hoc hnangv yie mbuo hiuv duqv daaih hnangv yie ziouc haiz hnamv taux mbuo daaih maaih Tin-Hungh, mbuo Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo hnangv gunv Tin-Hungh zeix ziangx ndie-sai nyei baamh gen, mv baac ndie-sai se haih tengx mbuo zaah mangc, mv baac mbuo yaac zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx nor oc. Liuz yie ziouc tov naaiv wuov jaa nziex, tov naaiv naaic jaa nziex daaih liuz mbuox ninh, naaic gaax yiem haaix, ninh gorngv yiem Leic zoux jiu gong nyei. Naaic gorngv, yie gengh oix zuqc longc meih mbuo tengx yie, tov tengx daux gaux weic nyei dorn duqv nyei fai? Ninh gorngv, aeqv, duqv nyei lorqc, yie mbuo yiem Leic mv baac yie mbuo guangc jiu gong liuz daux gaux aqv nor oc. Liuz ninh ziouc heuc ndau wuov naaiv cing-jaa muoc mbuo, laai nyei cing-jaa muoc mbuo caux jienv lomh nzoih yiem Leic oc. Ninh mbuo ziouc tengx yie daux gaux aqv. Daux gaux liuz aeqv, liouc dangh haiz ngongh lengh nyei dorngx hnangv, haiz nyei nyaam doh nzuonx. Haiz nyei nyaam doh nzuonx daaih gorngv se ninh ndau wuov se buatc ninh nzang deix nyei, mv baac gorngv waac naqv zien. Ndie-sai gorngv naaic nziaamv yiem jienv naaic nzengc, mbuo zuqc taux haaix bei nor, hnangv nor gorngv aqv. Yie gorngv mbuox ninh mv dungx nzauh, yiem jienv naaic. Ninh gorngv, o, maah, yiem naaiv ndie-sai dorngh naaiv yaac yie mbuo mv wuov nziex janx mv kauv wuov camv, yiem lauh mv maaih nyaanh zeiv, gorngv mbuox ninh mv gamh nziex, gunv yiem jienv naaic, yiem haaix lauh yiem jienv da'faanh ndau wuov ndie-sai tengx jienv hnangv aqv. Liuz ninh yaac ndorm, o, wuov, ninh jaa nziex mbuo tengx daux gaux liuz aqv, deix dangh hnangv yaac deix goiv mbuo aengx gorngv taux naaiv siec norm ziangh hoc muonz zanc naaiv aengx lorz jiu-baang doic daaih zoux leiz-baaix nor. Yaac aengx lorz jiu-baang doic daaih aengx zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix da'nyeic ndorm juqv norm ziangh hoc hnangv haiz ninh mbuo ndie-sai zaah daaih gorngv, o, ninh nyei nqorngv wuov deix nziaamv buatc yiem jienv wuov yaac buatc mv gaengh biaux, mv baac yie mv cuotv ga'jaa aqv. Liuz laengz zingh Tin-Hungh gauh oc, Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic oc. Liuz aeqv, aengx yiem gau hmuangx deix mbuo ndie-sai gorngv, buatc nyei nziaamv naaic daaih yaac mv camv faaux, mv baac yaac daaih buatc yiem wuov mv baac mangc leiz nor hnangv ziangx nziaamv naaic daaih wuov dongh deix nziaamv nyei naaic hnangv liuz, mv baac deix yiem yietc i hnoi mangc gaax haiz zaamc jienv njiec nor mv zuqc taaix nor gorngv liuz. Laengz zingh gorngv mbuo yietc zungv zuangx mienh wuov jiu-baang doic muoz-doic za'gengh mv guangc yie, yaac tengx jienv yie daux gaux, yaac gengh tengx jienv liuc leiz oc. Wuov, goiv mbuo fin-saeng mbuo, ninh mbuo yaac tengx jienv zoux leiz-baaix, yaac tengx jienv jiez sin nyei liuc leiz mbuox Tin-Hungh oc, bun nyungc Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo wuov yietc zungv tengx Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx, yaac za'gengh Tin-Hungh zoux mborngz nyei sic njiec nyei maengc. Mv gunv mienh naaiv nziaamv bieqc taux nqorngv liuz corc se aengx haih duqv yiem biaa hnoi ICU hnangv zuqc aengx cuotv daaih. Liuz aeqv, buatc ninh yaac gengh longx camv nyei, nzuonx daaih yaac gorngv waac yaac longx. Nyaanh jauv naaic zungv dongh ba'jang nzuonx daaih naaic aqv, yaac bun zaux naaic buatc ninh donc deix nyei. Mv baac jiex daaih i hnoi nyei dorngx deix hnangv, liuz wuov deix doic gorngv, meih zuqc jiez sin daaih caux gunv mbatc mbiauz. Liuz ninh yiem ndie-sai dorngh cuotv daaih naaic, gaeqv i hnoi, ninh mingh mbatc mbiauz aqv. Liuz ih zanc ninh bieqc cuotv mbatc mbiauz lo haaix, ninh daaih se longx hnangv longx nzengc aqv. Ninh gengh laengz zingh aqv, Tin-Hungh nyei en-zingh oc, mienh muoz. Naaiv Tin-Hungh naaiv gengh haih zoux duqv nyei nyungc. Gorngv ninh oix tengx nor gengh siepv nyei. Gorngv ninh maaih deix ninh oix tengx nyei mv baac ninh longc ziangh hoc ndaauv deix hnangv oc. Laengz zingh gorngv mbuo yietc zungv tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv duqv zoux Tin-Hungh nyei gong, tengx jienv yie mbuo liuc leiz. Za'gengh Tin-Hungh ganh winh mbuo en zingh hnangv. Yie mbuo naaic kungx gorngv joux baeqc waac laengz zingh hnangv, mv baac Tin-Hungh mangc buatc mbuo zoux nyei kuv sic yaac oix winh zingh nyeic bun mbuo camv-camv nyei oc. Bun mbuo dauh dauh, dongh bun mbuo dauh dauh yaac maaih fuqv maaih loqc, wuom daaih mv taux baengc daaih mv nyiex, bun mbuo dauh dauh maaih fuqv maaih loqc, dongh mbuo qiemx zuqc nyei bun mbuo yietc zungv duqv buangv eix oc. Laengz zingh Tin-Hungh gorngv. Laengz zingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie naaiv deix yaac laengz zingh mbuo yietc zungv zoux maa nyei mienh oc. Mv gunv yie naaiv leiz-baaix dorngh ni, fai yiem Zoom ni fai fingx naaiv baamh gen, thank you all the mothers. Okay, mbuo aengx maaih dauh, yie maaih dauh kuv bung youz oc, mbuo nyei baaux nzung doic aav zanc nor, benx cangx naaiv faaux oc. Okay, baengh orn jiex aanx oc. Naaiv taux naaiv yaac yie mbuo hnangv ninh gorngv wuov, maaih fu'jueiv maaih caux yie mbuo yiem duqv camv hnyangx oc. Mv baac Tin-Hungh corc cingx goux jienv yie mbuo fu'jueiv, mbuo dauh dauh duqv sienx Ziouv daaih. Ninh cingx goux jienv mbuo baengh orn nyei yiem. Ga'naaiv ih zanc ganh ih hnoi naaiv yiem sic naaiv ganh yiem gorx biauv. Singx Lingh daaih gorngx nyei bei liuz nor, yie ganh benx diuh nzung daaih baaux oc. Mv baac mbuo baaux daaih yiem maiv maa caux yiem, mv baac baaux bun yietc zungv zoux maa nyei naaiv dongh maaih dorngx fai yiem ndau wuov Zoom fai online nyei zungv oc. Naaiv mangc gaax gorngv haiz maaih eix leiz nyei nor, yietc zungv caux jienv muangx, gorngv maiv eix leiz nor, yietc zungv daan oc. Ih hnoi se dongh aqv maah, ih hnoi fu'jueiv hlo faix yiem maa ga'hlen, Ziouv, Ziouv baaux nzung njien-youh orn-lorqc, dorh njiec haiz Ziouv yiem liuz hnamv maah. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ih hnoi. Ih hnoi se dongh aqv maah nyei hnoi, fu'jueiv a'hneiv daaih houc taux maa. Yiem naaic jiex mingh yiem liuz njien-youh, tov Ziouv goux maa, tov Ziouv goux maa. Maiv gunv maa yiem haaix norm deic-bung, maa yiem haaix ndau fai sou haaix nyungc, Ziouv zuqc ninh nyei bun daaih gen maa. Fuqv yiem Ziouv se dunh maac nyei, zinh nyaanh lui-houx nyungc-nyungc ga'naaiv, yietc zungv Ziouv ceix bun maa maaih nyei. Dorh njiec haiz Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh, tov Ziouv goux maa yiem naaiv. Maiv maaih zeqc naanc njien-youh orn-lorqc, bun maa aengx muangx kuh yiem taux daauh. Yiem naaic jiex mingh yiem liuz baengh orn. Tov Ziouv goux maa, tov Ziouv goux maa. Maiv gunv maa yiem haaix norm deic-bung, maa yiem haaix ndau fai sou haaix nyungc, Ziouv zuqc ninh nyei bun daaih gen maa. Fuqv yiem Ziouv se dunh maac nyei, zinh nyaanh lui-houx nyungc-nyungc ga'naaiv, yietc zungv Ziouv ceix bun maa maaih nyei. Dorh njiec haiz Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh, tov Ziouv goux maa yiem naaiv. Maiv maaih zeqc naanc njien-youh orn-lorqc, bun maa aengx muangx kuh yiem taux daauh. Yiem naaic jiex mingh yie liuz baengh orn. Yiem naaic jiex mingh yie liuz baengh orn. Happy Mother's Day. Laengz zingh, Zaax Naamh. Good job. Yie tov maa deix souv jienv liuz mbuo, mbuo benx die fai benx m'jangc dorn naaiv deix mbuo gapv hnyouv daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh goux jienv mbuo zungv baengh orn nyei. Mbuo ndau wuov maaih gaax yie longc la'kuqv mbuo fongc horc daaih duqv jiex daaih wuov norm hlaax wuov, dongh mbuo hietv jienv faang ga'nyiec lengc jeiv fongc horc daaih tengx wuov deix mienh, Việt Nam mienh, gomv ninh baac dorngh wuov. Naaic aqv, mbuo fongc horc nyei nyaanh duqv 1547, dongh ih zanc dapv naaic deix norm faang naaic, mbuo fongc horc buo norm leiz-baaix. Jiex mingh aqv, dongh wuov mbuo ganh nyei jiu-baang mbuo gu'nyuoz nyei nyaanh wuov mbuo aengx tengx baeqv, yaac gapv jienv duqv 1047 naaic. Yie mbuo fungx nzuonx bun ninh mbuo mi'aqv. Mv duqv, mv gaengh duqv gorngv cuotv mbuox meih mbuo gorngv mv deix nyaanh naaiv fongc horc gauh duqv mbu'ziex wuov, ih zanc yie jangx zuqc naaiv daaih gorngv mbuox mbuo oc, yietc zungv 1047 oc. Liemh jienv mbuo ganh nyei caux wuov fongc horc nyei buonc gapv jienv. 1047. Yie gorngv mbuo nyei mouz deic nor bun taux 1000 nor, mv baac wuov jienv ganh nyei nyaanh naaiv mbuo bun 500, ninh mbuo fongc horc wuov deix buo norm leiz-baaix nyei duqv 547. Liuz yietc zungv gapv jienv 1047. Yie mbuo lomh nzoih daux gaux weic maa mienh gaux, kungx maa hnangv, maiv maaih die gauh mbuo naaiv, buatc souv jiez sin liuz buatc mv maaih, mv maaih m'jangc dorn. Ok, mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Lomh nzoih daux gaux. Zaangc Diex, mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi aengx dorh yie mbuo nzuonx taux leiz-baaix daaih, yie mbuo juangc jienv duqv yiem naaiv ceng Ziouv daaih, Ziouv fu-sux Ziouv yaac lengc jeiv nyei jangx taux benx maa nyei mienh. Ziouv aac, maaih deix maa yaac mv taux yie mbuo yiem aqv. Maaih deix yaac mingh mv baac dongh wuov yiem jienv yiem mv deix, Ziouv aac, ninh mbuo maaih zeqc naanc fai maaih baengc fai ninh mbuo dorh fu'jueiv dorh gu'nguaaz-fun za'gengh kouv haic, longc ninh mbuo nyei qaqv, longc ninh mbuo cong-mengh, longc ninh mbuo za'eix weic tengx ninh nyei hmuangv doic gu'nguaaz-fun. Ziouv aac, mv deix benx maa nyei mienh, maaih deix yaac maaih hnyangx-jeiv aqv, maaih deix yaac maaih baengc tongx nyei jauv, maaih camv nyungc yiem ninh mbuo nyei buonv-sin. Tov Ziouv Tin-Hungh meih ganh korv-lienh beu ninh mbuo yietc zungv oc. Mv gunv maaih haaix nyungc baengc, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, maaih haaix nyungc sic zaah jauv, tov Ziouv Tin-Hungh goux jienv deix yietc zungv benx maa mienh, bun ninh mbuo aengx ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv nyei mingh, mbuo hingv goux gu'nguaaz-fun, goux hmuangv doic. Ziouv aac, yaac bun yie mbuo dongh benx fu'jueiv benx gu'nguaaz-fun nyei mienh yaac zieqv duqv maa nyei m'zing yaac longc hnyouv nyei daix tongx nimc goux ninh mbuo nyungc dorh ziux oc. Ziouv aac, yaac goux yie mbuo mv gunv benx maa benx die benx ong benx gux dauh dauh fu'jueiv yietc zungv benx nyei naamh nyouz. Ziouv meih oix beu goux yie mbuo yietc zungv dauh dauh maaih Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Yie mbuo nzuonx biauv fai nzuonx gorqv-mienh nyei dorngx, Ziouv beu goux yie mbuo yietc zungv taux leiz-baaix hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv leiz-baaix gu'nyuoz bieqc cuotv mingh daaih mv gunv yiem haaix, Ziouv caux mbuo yiem yaac goux yie mbuo dauh dauh oc. Ziouv aac, goux jienv dongh mbenc mingh bieqc wuic nyei dauh dauh yaac haih duqv zipv Ziouv nyei en, yaac za'gengh zorqv duqv ziangh hoc daaih mingh, mv dorh haaix nyungc daaih la'nyauv fai baeng yie mbuo njiec nyungc. Laengz zingh oc. Ziouv aac, dorh ziec mbuo daux gaux, bun ziangh hoc dengv mbuo njang-laangc nyei Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv baengh orn oc.